Ministériu Agrikultura distribui mákina ba grupu agrikultór Postu Administrativu Zumalai, suku Raimea. Mákina ne'ebé Ministériu Agrikultura liuhusi programa SAPIP fornese ba grupu agrikultór ne'e hamutuk 110, ho tipu tolu hanesan: mákina ki'ik fila rai hamutuk 48, mákina kuda hare 44, no mákina ko'a hare ho tipu rua, boot no ki'ik, hamutuk 66. Molok distribui, Ministériu Agrikultura halo kedas lansamentu ba mákina kuda hare iha suku Raimea, Postu Administrativu Zumalai, Munisípiu Covalima. Hafoin lansamentu, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz hateten, ho mákina modernu ne'e bele redús kustu agrikultór sira, no mós bele hasa'e liután produsaun iha rai-laran. Ne'ebé ita-nia objetivu maka atu aumenta produsaun i sasán sira-ne'e mai atu ajuda sira halo kamaan sira iha sira-nia servisu, tanba ita hatene katak servisu iha to'os natar, liuliu natar ne'e, ne'e servisu ne'e todan duni, ita tenke tama iha tahu laran, tama iha bee laran, ne'e duni ita presiza fasilita para depois sira bele badinas liután, rai iha ne'e 700 resin hektares, entaun ita sei apoia mós sira, hodi hadi'a mós sira-nia kanál irrigasaun iha ne'e. Agora daudaun ne'e ita destaka eskavadór mai hodi hatama bee mai iha natar ne'e, ne'e maka agora daudaun bele halo ne'e, mas iha futuru ita sei haree atu bele halo konstrusaun ne'ebé di'ak ba irrigasaun iha área ida-ne'e nian. Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu Parlamentu Nasionál, Ricardo Batista hateten, programa ne'e motiva liután agrikultór sira hodi hasa'e produsaun rai-laran, hodi hamenus produtu importasaun. Órgaun fiskalizadór ida mai iha ne'e hodi akompaña ministériu nia servisu, ministériu sira ne'ebé tutela ba komisaun ninian, Komisaun D, atu mai hodi akompaña, atu haree oinsá programa sira ne'ebé, planu sira ne'ebé mak sira hato'o ba iha Parlamentu, aprovasaun husi Parlamentu. Nune'e orsamentu sira-ne'e mai atu utiliza duni ba servisu ne'ebé mak sira halo, sira-nia programa ne'ebé sira hato'o ba. Hodi nune'e benefisia ne'e ne'ebé mak atu ba ne'e, atu ba duni ba povu ne'e. Ministériu ne'e halo, refleta duni ba nesesidade povu ne'e ninian. Povu ne'e ita hotu hatene katak agora problema ne'ebé mak ita hotu hasoru maka problema ba menus ai-han. Ita hein katak ho ida-ne'e bele hasa'e produsaun ai-han iha ne'e. Atu nune'e ita labele dependénsia demais ba ona importasaun, maibé ita komesa hamenus, nune'e bele asegura ona ai-han iha ita-nia rai-laran. Benefisiáriu husi grupu Ha'e-Oan sente kontente, tanba ho ekipamentu modernu ne'e bele fasilita di'ak liután sira-nia servisu. Hato'o agradese uitoan dala ida tan, tanba buat sira-ne'e buat foun ba ami. La'ós ita ukun uluk ne'e hatún sasán sira-ne'e lae, maibé agora daudaun mak foin ami hetan duni sasán ida-ne'e ami hodi uza. Baibain ha'u uza iha ha'u-nia grupu, hektares ida-ne'e nia han tempu iha oras 2 ho balu. Ne'e kada hektar ida. Ne'e ba ami kamaan tebetebes. Uluk ami kuda to'o loraik hodi liman, maibé agora ne'e lae. Ida-ne'e maka ba ami grupu sira sente kontente, dala ida tan agradese ba nonu governu. Postu Administrativu Zumalai, suku Raimea, iha natar hektares 700 liu, maibé daudaun ne'e agrikultór sira utiliza de'it hektares 346. Totál orsamentu ne'ebé Banku Mundiál apoiu ba povu Timor-Leste liuhusi programa SAPIP, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, hodi sosa mákina tipu tolu ne'e hamutuk 600.000. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.